بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Wala Allahu subhanahu wa ta'ala tiga. Kamane be do tigande ŋa n xawa. Lenki kota ke, o na sarnon tiga. Sado bilaro digamen noxondi. O na haqqu toxo mundu, haqqe be ga ni sagone siro xonun ŋa. O ni darontaxu lo, digame be ga warini na lako. Haqqe be ga ni sodoga maxa, wale maxa, mancahen maxa, xorobete, bamba gede, geserita. O na darontaxu ŋa, o na kina xay, o na kuɲinden kina xay, na xantanden kina xay. Daru o yani baane ŋa, o ga wini kota be di lenki o yani baane ŋa. Gelli be ga na hasi kapali manga jikku sirey, xa ken ŋa o suwa gambana. Donc, ken bire ŋa ken dangiyen palle, o na jarunu ɲimme xirsu, o na darontaxun telengondiya, o na yafayen muri maxa. Haqqe be ga ni Jammu Jawara yi, Batama Jiri Jawara na be su yimme ŋa lenki. Haqqe be ga a maranden di, o na kuɲinde wariya, o na tigande wariya, o na mamande wariya. Ken dangiyen palle, hangen do giden naxa Bamako yere. Jawara be ga jarun cu xirsaxundi yere lenki. Ayse Madi Kanja Jawara. O na kuɲinde ŋaray, o na xantande ŋaray, o na tiga, o na mama. Ken dangiyen palle Jawara kafo. Wali Manca Jawara. Wolle Wali. A ga na kun xirsaxundi Bamako lenki. Jawara ga noxu su, an go association ke noxondi, Jawara kafo, a na su kamante ɲimme ŋa, o na tiga, o na mama, o na kuɲi. Ken dangiyen palle, haqqe be ga ni maxannanko ŋa, o na kuɲinde ŋariya. Haqqe be ga ni galle dunun ŋa, o na kuɲinde ŋariya. Haqqe be ga ni bangaranko ŋa, o na kuɲinde ŋariya. O yani baane yi de. Daru, o yani baane yi, lenki, o yani baane yi. O na haqqu toxo mundu, o tirinkandano maxa. Setana su ga di, a wa yerene ganta biraxu setana. O na barka saxundi o huru kudaŋani. Masuntu Dramé Giro International. Na wutu kiyen buguraŋa, nan daga wara xenuraŋa. A di naxanen citi na jawaraxun wure wutu kammun ŋa. Na jawaraxun cegendi. Na jawaraxun xanu. Na jawaraxun ŋara kane. Nan golli jawaraxun kamma. O na ti Alla gano da nemana hinna namu kimba sedaro. Fondation Damangille Jawara. Kuɲanda laɲinin dabari. Nanti i ga mausolée be kamma na dabari Bamba Gede. Hi xasu benu ga dangi. O nan cehi kamma. Haqqe be ga ni n ga ra ku siro ho tumi be ko. Be su ga ro lo moxo be di. Ser su maro ti du yi xa hu. Hankama ser su xarondi. Xanuye ɲanda be su rondi. Be su ga ro sigira ɲaana ŋa. Palasi ɲaana ŋa. Be su ga ro o maro ti bonondinde de, be su ro ti sirondinde ɲe. Siro honu ku haqqe. Bo ken bire, dama ɲimme jati, a ya mausolée na kamma nan dabari. Sina jatun gaben danginte, kaman jatun cine. O ga bugu kebe di, a saxuran payi, jawaran baane a na koyini. O su kamanten bugu ke ya di. Ken bire jarun di kittun kini me yi. Nanti o lo do loxara baane, o n bugu ti baane. I ga kahu i ra xirsaxun kini koyi. Mahamadu Baba. Wurxiya Sise Baba. Ewa, a ti ke xirsun golli ɲaɲo ke ɲaniya. Wuro i wa gollini xirsun da. Kiye i wa gollini xirsun da. I wa gollini jawaraxun da. I wa gollini damben da. I wa gollini namen da. I wa gollini xillen da. Bo ken bire, a yan da koyi nanti, Haqqe be ga ni sagone siro honu ku jabaran drapeau ŋure. Be su ga ro lo moxo be da sankunte heti. Gelli sere be ga na sanku, an ga ɲi ni heti xa nda dabari xa ken ga he killi xulle ɲa ni. Dama ɲimme ga sare nuxunbe wantani. A xoro sangara Madina, Madiba Kanute maxa. Ken da ɲi Mali ma koni, Lagine ma koni. Mais linkan ga na hayi, wantan xawa ɲi ni Lagine mara ɲa di, taxandinde noxon di. Dama gollen ga ni kebe yi, a ga ɲero soronŋa na do saxu ɲa dabarini. Ay suwarin gillen ni, na toxo do saxu ke noxon di. Hijano ŋa gilli sine su na daga Maka, i wiran gemayi. Nda simma hibe ga ken noxon di, soron tuwaxu ŋa ken di. Ku ɲa do haxala ngiri Maka, na yanqandi Mande. A kota ne haxala gari, ke na ɲi dama ti gana kiɲe induyi da induyi halle da, duwawu ke ma bono. I ga da hijun dabari, i ga duguta i duwa dama da nan duwa halle da. I do labolli na yanqandi Mande. Dama gari do labo ke bate. A gari kanpalle ŋa da garanke ɲa ni Jabakati. Garanke ke ga da hayi na yugu gille ɲa ni. Garanke ke ga kanu ta na xo sati mince gara kome. A dama xa ti mince gara kamane. Awa, a ri a da danta ke ɲa ŋa da. A da garanke ke dema na jaben katu. Bari garanke ke guma ɲa ɲa na jaben katu. A ken xusa toxo jaben koti kotini, i da kande ke haga. Garanke ndanga kane. Na danta ke ɲa Mande, ken da ɲi labon dangi kati mema hare mburu mu tunkarai. A kota taxunte ŋa mema, tunka ɲigo ɲa ni. Se ŋa da, soron ŋa maxa. Labon ŋa ga kinni kotanbe. A ti wa labon kinni, xanne ɲa na yi. Gelli dama i wa to an ke ga taxunu xusanga sironono. Xa, i ya labon kinna ŋa, sere su ga na taxan xabilandi. A ga na taxu hare ŋaxundi. Hare ŋaxu ke jeppe mema hare mbiramu tunkarayi. Nan ta ŋa na taxu hare ŋaxundi kotanbe. Intan dangani tunkara ma bito sikki kantimme. Donc a da lahidun kinayi, a da labon kinayi, a do labo keri. Tama do labon gari, awa, a kota subanu kuda mani dabari. I ti yugu sire ɲaana ŋa. Debu hilli ya yere, o kuma kati karana. Toxo do fanu. An ga na kun debu kara, ken bire ŋa problème suntaruwa, haxala kinna ŋa. A da kun debu a kara, a da toxo kara, a da fanu kara. Dugu sara soxona soxo wutu na kinayi. A da hamma hamman cara, na bu hamman cara, xa soma keni koy, soma mana maxani. A yaxi du ɲani hunun kurku hilliya. I ga ti buntanxe hunun pilli. Ken bire ŋa, sumanun da koy, an ke ni dagana ɲayi, i pancirno nuxunbe an ma kiɲeno, wa murna maxan na kille mundu. A ga dangi, a ri na li gunne noginte buyo la saraxo mo na digamen dohondi, na bugari gaxon ken cara, ya. Ken palle, a ri na li yan xaminna, Soro Miside. Na li na Koriya Koyita wutu. A kota, Jimme Koyita, Bugari Koyita, Silamaxan Koyita, kuɲanda, Lambiru Semu ya ten gaja. A yaqqe ɲani Ɲaxale Muke Tarawore. I ti kuɲimme tampi buna ŋa. Gelli yaxare ke siginten ŋa ni Alla ga na ɲa an da warjaxa yigo, a ni tumandi buna ŋa. Waxati be haren ga ri sigi a misiden di nanti, i musu na ŋara xada, a ga yaqqen care, i ta da mani kita ti yaxare. I to ku kori de xa ken ga wo ɲa munda ɲa yigoyi. Kusa da toxora Koriya Koyita yi. Dama da ken ɲa wutu. A da Mamudu sara. Mamudu Koyita. Jawara ni xa, Silamaxa ɲa ga da sara do Jimme Koyita do Bugari. I xusa ti Mamudu Koyita. Ken palle a ri yan xa sira keme. A da Maro ya sawtu, a da Jambere sara. Ya, yugu ku timme Segu yi. A do kuɲa ɲanxa Bamba Gede. Koriya Koyita, a ga daga na, Koli Maxan daga da batte, Wale Maxan ŋo da batte. Yanxa Bamba Gede, Bamba Tunkara kamma. Pour na digamen dehundi na bakuruban koni, a da du toxo Jara, ɲaxate ɲaɲi Jara kota. Ya, Alla ɲaga yi ɲan dabari, ɲaxate nga bugu Jara. Ɲaxaten ga bakka Jara, a kota wo kisima batten di. Maxa Ɲaxate. Xa tuma kumbun ke maxa. A ɲi batten di. Mamudu do Jambere ga ri. I ta ɲa kan moxo, Ɲaxaten bugu Jara, an ken xa ga ma bugu. A ti buna ma kati. Hoho ma dabari. Lendu ɲaxe ɲeni ke, i koren gabe ɲeni. I ke ra nta baka. I ke toxo ke ɲa yere. Ken bire a da ɲi Alla ɲaga i ke noxondi, sere be ga da Alla ɲaga i ke dabari. A da ɲi Talaha saxo, a renme masaha. A ga hasandi yani, i ga ti Talaha hasa. Xa ken ga jamundi saxo wa. A da ken ɲa renme Jara. Et puis dama yimme ɲi gunne ɲa da, a ga ri nan dantaxi nan ti ri renme Jara. Dama kagume ke ya nda. Jamba tutu yunkollanu benu ga dondenŋa, a da kuɲa yanqandini goro, a ga di dabari lemine ke xusa kende. Ya. A ta xa ga kebe munda xa da, ko i na dabara xa da, dama to kuna Jara munda. Ya xa Alla ma Jara ɲa dama yimme dangani taxurayi. Xose be ga Jara, hari binnen do serancole, e Talaha nda koni da, i da ke ɲa dabari Mamudu do Jambere. Ken bire ŋa ni, Bemba wono ŋa ni, a histoire ngille ɲani na dehondi, i ri na li na li Jara. I do ku kisima ke ɲi no. I ti man nan ke ŋa ma bugu, a ti ke ra nta baka, lendu ɲaxe ɲeni ya. I yaxe ŋa i buna ma kati. I taxu yire mun corogana. Wo i ti o da ɲa n panka ɲeme hankantandi. Xo xari o na taxan karanŋa, an no soroga kapalle muŋa. Ya, surugari maxun kite yere ya. Jawaraxu ɲimme développé Jara, Mamudu do Jambere yayi. Yugu ku tummi, i sage. Soma mana maxa, a taxura ngemu, Kurlamini mara ɲeyi. A ga da yaxarin pana be yaxi, a toxo ɲani Kura. A da Tenenja yaxi, kun bonconŋu ɲa hayi Kurlamini. Yugu ku tummi ga sage, Mamudu do Jambere an taxu Jara. Jambere ma yaxare yaxi, billati a na lemme sara. Mamudu Koyta, a kagume ɲani Juma Ture. Juma Ture a dalla moxo siri a ma warjaxa. Tenen Koyta, o ku kisima kagume ɲani. I ɲa menjanŋe ŋa, na ɲa kapalle mo ŋa, na ɲa me da jikeyi. Ken noxondi, a ga dalla ga ma lemme kita. Mamudu Koyta da yaxarin pillandi mundu. A ga da yaxarin pillandi mundu, yaxarin pillandi kira warjaxen kita. A, Juma Ture nuxuru sami. A ti Tenen Koyta da ke xoto de, i ke a yigo maxa wuccen dalla. A ga na koni nanti sere tana da soman cara i ke ga he. A gollen ŋo xotono. A kota tuwano ŋono, a da ɲi silamaxu ma gabo kundu. I kiɲe tuwanayi. A ti basi nta di. I kera way Alla ɲagana. Kebe ga da, noxo kebe ga wuti. Juma Ture wori ni lemmen cara ken noxo kane. Ken ɲa ko bane. O ku mama keti. A ti modi nangani o na munda na ke ɲa dabari. A ta dabarinden xoten ni. Bara ranta ɲana yonki ɲa haga he. I ga na nasibe dabari. A ga da yanqi sere be kamma. Ken an da i kawana ken kamma na duna wara. A ko tanne Juma Ture nuxuru sami. O mama Tenen Koyta ti. I ke ga kebe konno, i ke da yugu sikki sara. I da Madiyasa sara, na Modi Darame sara, na Masuntu sara. O na lahidun kini me, i ke o saqa na yanqi an i kamma. Ya, o mama Tenen Koyta an saxu. Juma Ture ga yanqa kamma, a ga tini n ka wara duna wara. Xa ti ke kisimare dan ken kisimare. Gelli nda hibe mundu hibe maxa tonŋu ɲagani. Gelli ke kisimare ɲagana mundan kisimaru maxa. I ga na barasu i nanti jumande tono i da xa naxa. An xa kisimaru ɲagani mundu. Awa, i nanti jumande tono. Amma ngari Jawara xare ŋa na yaxini, i na ti xa da tenen nan taxandi, i na ti xa da tenen muden kini. A giri ke moxo wari, gelli kanŋe ɲagani magari ni lenŋa. Ken biren ŋa, Mamudu Koyta, a soma li silamaxa. Ken biren ŋa, konna xonte, a ri na li Bala Madi sara. Ya Sagone ri moxo ɲa kundu. Silamaxan coma ɲeni Dabo Mamudu yi. Dabo Mamudu da yugu segi sara. Yaxa silamaxan ga sare, Mamudu Koyta soma silamaxa ga sare, taxandinde ɲeŋe ke ɲeri. A ti Sodoga maxa, ŋa munda an na ɲi n nene ŋa, ŋa munda an na ɲi n ta ŋa, ŋa munda an na ɲi n dangani hohoy. Kebe ŋa na munda na dabari, kebe ŋa na munda na ko, a su bakatan ke ɲa nene ŋa. I da ke munda maxa. Siro honu ku benu ga no, Sodoga maxa ga ware kane, a heti ti nan ta n pasu soro ŋa de. A heti ti nanti i da xanu dina soro ŋa de. Kapelli moxo. Sere be ga da ladanun taxandi, a da girbe ŋutu, a da kini Sodoga maxa yi. Nanti sasa, an ɲa ni ta ŋa, an ɲa ni nene ŋa. Hoho gan xawa dabarini, an ga da sere be ku, an da kaman ku, an ga da sere be kuma, an da kaman kuma. Donc, ken biren ŋa, kapello do jarun naxa, ke moxo di. A kotanne, seraxu ŋa kappen di, a wo sirino. Jarunu ŋi sare moxon di, wi xoro moxon di. O ku kisimanu ku xa be ŋa ni gelli xa ga joppe moxon be, harsa o da xa wo dome ke moxo di. Na lawara, waxati ritinto noxon di, golli gabe dangi ke noxon di. Ken biren ŋa nan gari nan kara, a ga silamaxa ŋa di nan cigindi kotan be, siro honu ku tummisu. An ga na nake sigindi be su taxe ŋa nake di. Dama ɲimme garini, a ga tirindindi, i ga da tirindi nanti, Koyta yaxare ke i ga da tirindi, Koriya Koyta, nantan baba ga ɲi hare ŋaxundi, a ga hankamaxundi, a ga na nan kari a na mani dabarini, a tana boran ya kinni i giserun ŋa. Boran ŋa kinni giserun ŋa. A tana mani dabarini wale maxanda, a ti wale maxa ŋa ni kitten taxu noxu su yi, nan paten di ma sugon paten ɲagani ma jaxen ɲagani, i wa kutunu, i wa kinnayi. Ken ga ɲa noxu su, i wa kutunu na kini. Bo ken biren ŋa silamaxa gari nan cigindi, siro honu ku tummi, a da ho taxen kinan ŋa. Sagone wo ken moxo di, ewa, o na jawaranun kuyi, o ni tiga, o ni mama. O na sage, o na Mamudu ba, Sebalamini baba, o na kuyi. Fondation ɲuguma a yaxarinma a lemine a xirise. Jawara ɲuguma a yaxarinma a xirise, o ni su kuyi, o ni tiga, o ni mama. Haqutu ga kamma, sallu ala rasulu.